Hámmege sálem. Hámmege sálem, sizler menen KA Pro YouTube kanalı. Búgin Minecraft oynay qoyayıq dep edik. Minecraft. Dawıs qalay, dawıs? Nege sóylep kettiń ya Telegramda? E, sen sóylemey qaldıń ǵoy. Dawısım shıqpay qaldı ma? Sóylep otır ǵoy. Ey, YouTube'tan video kórip atırman, aytpaqshı. Házir qoy tur, aynısı kórip jibereyinshi. Dawıs video degen. E, sen sóyleme. Dawısım esitilip pe? E, sen sóylemey qaldıń. Awa. Alo. Awa. Boldı ma? Esitildi me? Seniki exo bolıp ketti ma, ne bolıp ketti? Maǵan, короче. Awa. Zat qılıp jibershi. Jańa ssılkanı taslaysań ba? Házir, awa. Instagramǵa qoyayıq, strimde otırıpsań. Teshku deseń dárhal. Ley, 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 ley. Ley, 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 ley. Ley, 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 ley. Ley, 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 ley. Ley, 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 ley. Ley, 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 ley. Ley, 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 ley. Короче, tasladım. Kór. Qoy sen hám. Tez qoy tur. YouTube'tan sen kóre almaysań, aytqanınsha. Ne kóre almayman? Mına neni qoysam, báribir kirmeydi ǵoy oǵan, ya? Ne, ne? Anda bir zat qoymaysań ba ústine, link degendey? Awa, awa. Mıyaqta link degen zat bar ǵoy. Add music degen qosılǵan ba mınaǵan? O, молодец. Add music burınnan baslap emes pa? Joq edi. Mına bizlerdiń regionǵa deymen de. A, joq pa edi aldın? Bizlerdiń regionda joq edi. Basqasha qosılǵan ba, joq. Neme qosadı oǵan? Onı túrli bále qosılıp ketken ǵoy. Ya, onday zatlar bilmeymiz endi bizler. Done. Meni otmetkileyseń be, men otmetkilemeymen be? Eteyin be? Qoyıp turayıqshı. Ey, birimiz birimiz belgilep qoyayıq. Birimiz qoymaymız da, tek birimiz belgilep. Bas jazamız dep jazsa. Ne zat? Bas jazamız deyim be? Tak, sen otmetkileyin be, etpey-aq qoyayın ba? Et te, просто qoymayman da, men qaytarıp. Men hám seni belgilep qoyaman, sen qoymaysań qaytarıp. E, qoysań boladı keyin. Kórsetip qoyayın ba, kórsetip qoyayın ba? Awa, kórsetip qoy. Qap-qara qılıp qoydım. Mına ssılkanı bassa kiredi ǵoy, ya? Awa. Qoydım ba? Janlı efir boldı ma? Men stream dep jazıp jiberdim. Stream, áytewir, onlayn ba házir? Awa. Dawıs bári ketip atır. Tak, tak, tak. Awzıńa filtr al. Hár bále gapiremen. Biziń dawıs baqırıp atqan joq pa, áytewir? Yaq, yaq, чёткий. Pipıldatatuǵın sózlerdi aytıp jiberme taǵı. Ey, yoq. Kriper jarıp deyseń. Mádeniyat. Mádeniyatlı bolıp atır. Ekran ele zapis baspay turıppan da. Ekran, baspay tura ber. Ekran kórsetpeymen de, короче, házirshe. Короче, tez tayarla, men qoyıp jibereyin. Kız, kız, kız. Короче, men Minecraftqa bir kiriwim kerek te, Aynzan, ne? Aha. Kaz, qoyshı, men papam telefon bir alıp keteyinshi. Hello, hello, dostım. Analitik. Salom deydi, salom, salom. Moderator bere alaman dep pa? Moderator. Короче, men oynawımsha anday ne kerek eken da? Ne deydi? Onlayn bir zat bolıw kerek eken da. A, Minecrafttıń ózin satıp alıwım kerek eken da, sol. Sodan keyin ǵoy. Házir men bir internetimdi óshirip jaǵaman da. Tashka deseń, dárhal túsedi eske meniń júrgen waqtım, ey, seniń waqtıń. Tashka deseń, dárhal tústim de keshte deymen. Onı parol qanday edi endi? Parol, parol. E, uzaq. Tústim de keshte. Live, live, live deydi. Качественный qanday edi? Nima bo'lyapti u? Assalomu alaykum. Live, live, live. Качественный qanday? Nima bo'lyapti u? Kız, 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 отправить ещё раз. Assalomu alaykum. Hámmege assalomu alaykum. Dawıs нормально. Very good. Kórgenler bar ma? Kórgenler. Kórgenler. Bir adam kórip otır. Ózim jer, ózim ekenmen birge. Ózim deydi. Mınaw biziń channel dey ma? Подписчик. Подписчик. Qanday edi? Anglizsha ne edi? 400 qanday boladı? 5000. 5000 bolmay ma? Awa, 5000 ba? Yaq, 400. 400. Ya, 400, 3, 2. Qaytarıp qaytar. 400. 32. 32, 32. Awa, 32. Anglizsha sanap bilem bar ǵoy, yoq. 39, 39 videos. This is channel, ne jazıp qoysań? Короче, почти 100 mıńǵa juwıq prosmotrım bar dep. Короче, bunday usınday oyınlardı tap turman, ishpeskende. Bul kóbinshe angliyskiy tiline alıp barıladı. Kirdi ma? Birew. Ya, просто sóylep atır. Bilmeymen, kim kirgen. Kız, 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 kız. Короче, men сразу скриншот etip saǵan taslawım kerek. Úsh adam kórip otır. Ansha házir offlayn bolaman da. Aha. Ne qılıp tur, сразу kiremen. Ne qılıwım kerek ta? Ne deydi? Jańa men kiriwim ushın offlayn bolıp kiriwim kerek eken baslap. Sodan keyin. Короче. GTA 5 deydi. GTA 5 oynap turamız. CSGO atayın desem, CSGO adam joq qasında. Subscribe basıń. Nima gap? Nima gap? Вообще gap deyman. Bo'lsa, depressiyaga tushib qoladi, panikaga tushib qoladi. Shunaqa. Oddiy narsa. Endi o'sha siz aytayotgan narsalar, man endi ochig'ini aytdim-da. Конечно, aka, rahmat. Да, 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 Man o'zim 15 yil psixologiyada ishlab, Úskene alıp kóriw kerek, короче. Ko'pincha oilaviy muammolar bilan keladi. O'zini shaxsiy muammolari bilan keladi. Sıyıq. Qanday kinoǵa подписаться baspań. Qanday kinoǵa подписаться basıp qoyıppan dep. What the fuck? Allo. Aw. Boldı ma? Biziń dawıs esitilip tur ma? Bolǵanday. Короче, server jiberemen. Aha. Короче, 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 короче. Minecraft kirip atırman men. Kirip at. Dawısım jırlap qaldı. Telegram. Aynısa mamamdikinen jiberip. Qayaqtan jibersem jiber, áytewir. Dawısıń ne? Qatıp qaldı. Sen mamań mende joq shıǵar, menimshe. Joq pa dedim. Papań bar. Сохранить etip jibereyik. Короче, má, tasladım súwret. Keyboard. Multiplayer, VD Kulik, JV. Endi onı qayerge jazatın edim? Ana ústine ǵoy. Сейчас, toqtap kete atırmayınshı. Galp. Ne? Ańǵarıp atır. Direct contact add server ma? Qaysı? Ne? Qaysını jazaman? Add server degen kirmediń ba? Add server basaman, awa. Server. Tórt. Direct. Na, Asqar, anday ne, tochka, returns, me degenlerdi jazayın ba? Onı jazatın ediń ǵoy, qoyıp tur. Astındaǵısın jazatın edi, ana, Dyn ID degen ba? Pumpkin Seed Aternos Host degen. Bilmedim, unutıp almadım. Sol shıǵar, menimshe. Kopiya qılıp súwret kórinip tur ǵoy. Awa, sol jazatın sonda. Maǵan taslasa kopiya qılıp. Jazıp aytsam. Qaysına jazamın? Server adres degenge ma? Má, tasladım. Server adreske jazayın ba? Awa. E, toqta, adreske mına jaqta bar eken, e. Mınaw adrestiki dep qoyıptı. Qoyıp tur házir. Ekran jawıp turaman, Telegram kiremen de. Astındaǵısı. Telegramda birewlerdi kórip qoyadı dep pa? Ternos.me. Adres. 54 97. Fuy. Ne, kopiya ne edi? Pumpkin seed. Shıqpadı ǵo. Ternos. Orınların almastırıp jazıp kór. Yaqshı. 4 97. Báribir, ya? Join server shıqtı ǵoy, mine. Qaldı. Qaytıp islep, keshe erte aldım. Orınların almastıramız ba eken? E, Anzar, durıs, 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 durıs. Mende shıqtı. Qaysısı? Anaw, короче, Asqar degen bar ǵoy, sol serverdiń atı. Ana, Pumpkin Seed Aternos degen, sonıń. Qaysısın jazaman, yaqshı? Astı betine jazsań. Astındaǵısın jazaman ba? A, короче, ana, astındaǵısı atqa túsedi, server name degen. Ústi? Ústi jańa pumpkin, astına Pumpkin Seed degen túsedi da. Короче, mına nege qaysısın taslayın? Server name degenge kir, Minecrafttıń ózinde otırsań ba sen? Awa. Server name degenge Asqar degen bar. Server name, sonı Asqar taslayın ba? Awa. Anaw astına kete ma? Astına ketedi anaw. Pumpkin Seed degen. Sol Asqar degenniń astına ketedi. Anaw ústine kete ma? Dun, dan, dun, dan. E, birden tún. Ey, men kire almayappan ǵoy, kire almayappan ǵoy. Refresh de jiber. Refresh. A, qalay óshti ol? Refresh qıldıń ba? A. Delete qoyshı. Refresh qılsań kiriw kerek ǵoy. Házir turshı. Qaytaradı qaytadan. Короче, Pumpkin Seed degen jańa birinshi nege kete ma? Serverdiń locationına. Awa. Durıs jazıp atsań ba ózi? Awa, kopiyalap taslaptı. Onda ne túspeydi? Házir qoy tur. Asqar atına kete ma? Ol meniń atıma túsedi. Server resource pick from it degen basayın ba, ya done basayın ba? Done degendi bas. Ha, done bas. Disable. Sen de basqası basıp atsań ba ne? Disable. Add server me? Direct. Add serverge kirip atsań, nege kirip atsań ózi sen? Add serverge kir. Addqa kirdim. Yaptı kerekti balası. Ne qıldıń? Kelispey yaptı. O qalay kelispeydi? Men de kelisip ketti ǵoy. Bilmeppiz ǵoy. Короче, add serverdi bas. Bastım. Server name degenge Asqar degendi kirgiz. Házir. asqaraternos.me degen bar ǵoy. Awa. Sóytip server address degenge Pumpkin Seed. Ana server resource packs degen promptta turadı. Server adreske sonı kiritemen be? Server adreske jańa Pumpkin Seedti. Astına kod jazbaymız ba? Ol kod shárt emes pe oǵan? Ne kod? Kod jazbaysań ǵoy. Way. Yop, degede. Way, qabıldaw. Way, qabıldaw. Yo, ámeliy kiredi al. Короче, men Discord qarap turshı. Stream запись. Qalay qarayman Discord? Qalay kire almay otırsań, yow? Neni jazıp bolıp, refresh dep atsań ba? Awa, basıp atırman. Refreshti bas. Sol gezde birden baslanadı ǵoy. Biraz óshirip taslaysın be? Tek kopiyalap taslapsań joqsań, ya, hámme zattı, ya? Men jazdım ózim qolımnan. Qolımnan jazdıń ba? Короче, mınaw atıń. Nameǵa ketedi. At server. Короче, mınaw astına ketedi. A, nege jazǵan? Asqar, mına Discordtı qarap turshı, kire almaysań ba? Óltirdiń be, qalay jalǵana almay otırsań? Qara, men запись istedim. Oy, tur. Короче, mına jazdım. Oy, eken. Mine. Mine, mınanday bolıp turıptı da. Mende kórinip atqan joq monitorım tolıq. Nege? Bilmeymen, qatıp tur. Discordta tur. Mına strim ekewi ne bolıp turǵan, qatıp atqan shıǵar. E, endi нормально boldı, kórsetip ketti. Mine endi qara. Biraq Minecrafttı kórsetip atqan joq. Házir endi qara. Minecraft kórsetpedi pa? Yoq. E, qoy tur, qoy tur. Men tek Discord tap turǵan ekenmen, qoy tur endi qara. Oybay, ana TTPS degenler ne zat, yoq, HTTPS degenler? E, kerek emes bular. Óshirip tasta olar ne qılsań. Ana bastaǵı, o, tochkanı óshirme. HTTPS degenler bar ǵoy, sonı óshir. Server. Sodan keyin otqan ekenseń ǵoy kire almay. Endi refresh de. Áne. A, boldı, boldı. Kállańa. Ayttım ǵoy. Sodan keyin otqan ekenseń kire almay. Qoy tur. Запись tawsıldı ǵoy, ya? Ne zattan? Tawsılǵan shıǵar, bilmedim. Discord, Discord, Discord. E, kállańa uray. Так, custom control. Men настройкалap alayın endi. Oh my god. Eplep, eplep kirdi. Neshe adam bar прямойıńda? Bir adam kórip otır. Olam ózim. Terek shaw, terek. 133, 133 qayaqta? Házir men настрой knopkalardı islep atırman házir. Ay. Terek shawıp mına kómirlerdi qazıp atırsa? Yaqshı, joq. Házir, házir. Meniń qasımda talay kómir bar. Так, inventar. Mında tura qoysın da. Ala berme. Dárriw jetip keleseń edi. Так, atın. Mapping. Так, S. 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 Yoq, qanday edi? Science, science. Múdde. Ne, ne islep atırsań, ya? Mına zapis, anday qara aqıp turatuǵın zatlarımız isleymen. Knopkanı basıp jiberedi ǵoy. Tura bersin, shıqqansha. Joq, joq. Hámmege sálem. Hámmege sálem, hámmege sálem, hámmege sálem, hámmege sálem. Test. Так, mende как раз qansha FPS eken, ay? Как раз. Так, FPS. Eba. Hámmege sálem, hámmege sálem, hámmege sálem, hámmege sálem. Ya, qaytalanıp ketti. Ya, ózim islep. Neme aldım ba? Yaqshı. Короче, 60 FPS shıǵıp ketti mende. Boldı. Mende 190. Oy, seniki qayaqta, meniki qayaqta? Seniki kompyuter, bizniki telefon. Tak, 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 tak. Yeah. Yeah, baby, deydi. Ne, qurmadıń ba, verstak pa, ne edi? Házir qurajaqpan. Verstak deydiń be de? A, verstak. Umıtıp aldım. SSR tarqamastan aldın óteyik. Óz waqtında. SSR tarqaǵanda qayda? Sen qayaqtasań endi, ey? Qayaqqa ketip qaldıń sen, ey? Jatqan ekenseń ǵoy. Óziń soǵa alatın shıǵarsań zatlardı. No. Jasıl kitaptı basıp qoy. Eger bilmeytin bolsań zatlardı. A, boldı. Stone Age. Mına birimlep otırǵanda pıtırlatıp alıp taslawǵa bolmay ma? Ana, otıratuǵın bar ǵoy, qaysısań ǵoy, Ctrl ma? Shift. Sonı bas iyip turıp, ne qılıp jiber? Basıp jiber. Házir kelemen, Aynzerk. Aha. O. Ne istey almayman, mine. Ne aldıń? Sharwa aldıń ba? Aa. Bárin. Ey, no, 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 no. Aǵashtan zat islep qoyǵan shıǵarsań, ya? Aǵash kergi ma? Ya, onı istemen ǵoy. Má, onda tas bereyin. Tasha. Úshew. Kergi soǵıp al. Ne, onı istey almaytın. Nege? Istewge boladı. Mende shıqpay tur ǵoy. Verstaktı bas. Ey, boldı. Verstaktı asha almay atsań ba, ne qılıp? Túsinbey atırman durıs. Mishkanıń oń jaǵın bassań. A, sol, sol, sol. Mishkanıń oń jaǵı menen qoysań bar ǵoy, Aynzan, zatlardı anday etip, bólip, birewlep qoyadı. Mına kartanı keyin oynay bersek bola ma? A, oynay bersek, serverde. Gayroskop qosıp alıwım kerek edi. Aha, kettiń, ey. Chattı eshkim jazbay atır ǵoy. Terek shaw, terek. Jazıp qalar. Iytam kórip atır. Kirip qalar. Ele eshkim kiretin waqıt emes shıǵar. Storiesińe otvet kelmedi ma? Yoq, yoq, ele kelmedi. Tún boldı ǵoy. Так, custom control. Yoq, túgirek, oy, kórinbey qaldı, esiteme maǵan. Яркостьtı 100ge qoyǵan joqsań ba? Qayda? Option qaysı? Brightness. 100de tur ǵoy. Boldı ǵoy onda, nege kórinbeydi? Mına qap-qara bolıp qaldı ǵoy. Oylama. Ё-моё. Lava kórinip tur, daqshat bolıp. Qarasa. Lava bar ma jaqında? Qara, qara. Stream kóre almaydı eken. Men de adam alıstı kóre almayman men. E, boldı, lava bar eken. Júr, lavaǵa jaqınlayıq. Sen bir anday nedegi kórinip turǵan joq, bir qara bolıp kórinip tur maǵan. RTX-tan ba eken? Shaderden be? Sol, solay ma de? Bir túrli bolıp qarayıp qaldı. Shaderdi bir highqa qoyshı. Qolıńa fakel bereyin be? Qayaqtan qoyaman onı? Nastroykaǵa kir, shadersqa kir, sóyt. Video setting, shaders. Aha. Ultraǵa qoy. Highqa qoyayın ba? Ultraǵa qoy. E, men sen urıp atır. Done qılayın ba? Sen urıp atır, e. Asıq. O, ólip aldım. Qarasań, qaysın basayın? Title screen. Basqa jaqqa júrip. Respawn pa? Title, title emes. E. Respawn degen bar emes pa? Awa. Sonı bas. Ё-моё. Men qayaqta payda boldım? Endi вообще kórinbey atır, durıs. E. Qayaqta edi? Ele kórinbedi pe? Durıs, kórinbeydi. Qayaqqa ketip qaldıń sen, ey? Artıńdaman, artıńda. Srazı. Kel jaǵıńda. Házir, házir, házir. Qarańǵıda turıpsań sen, esitip. Men seniń atıńdı kórmey atırman. E, boldı, boldı. Yop, tigdik, atıp atır. Bol, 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 júk, júkke. Tańda. Má, tas bereyin. Tasha. Bir soǵıp al. Má, toqta, fakel bereyin. Ne knopka soǵıp tursań? Ana, ekinshi qolıńa qoy, fakel. Knopka nege soǵıp qoysań? O, basılıp ketti. Ha, soǵıp al. Aǵashtan, ha, tastan. Balta ma, qılısh pa? Ele kórinbey atqan bolsa, bolmasa shaderdi óshirip tasla. Óshirip alǵanman. At soǵıp aldı. Mojań bolıp ketti ǵoy. Oy, endi aqsha atqanda ǵoy. FPS neshe bolar eken? Boldı ma, verstak? Zat soǵıp boldıń ba? FPS 10 000 boldı. 10 000. Zat soǵıp boldıń ba? Asqa FPSke qarasa. Yaqshı, zat soǵıp boldıń ba? Awa, awa. Júr, kettik. Klassический grafika. Toq bir óship jandı ma, ne boldı? Ya, qoy, Quday saqlasın. Úy birden qarayıp, birden jandı da. Jaqtı bolıp ketti. Quwa ma? Ne? Men akkauntımnan zat kórdim ba? Bolshı, YouTube kórip kettiń ba? Óltirip ketedi házir qaytadan. Biziń boldı. Zat buzsayshı, júre bermey. Men kirka kerek bolıp tur. Kirkam. Joq pa? Almappan ǵoy. Má. Oy, jańa aldım ba? Qılısh-pılısh aldıń ba, balta? Bar, qılısh bar, balta joq. Joq ba? Tań atıw kerek edi, awqat alıw kerek ǵoy. Túk awqat joq. Ha, kómir al, Ánjir, uroven kóterildi. Mine, kómir. Ne turıptı? S-ti bas, S-ti, C, C. A, boldı. Jaqınlatıp kórset. Ey, joqarıǵa minsek hem boladı, bar ǵoy. Ey, joqarıǵa minemen. Tań atqanda shader qosıp jibereyin. Nege túnde normalnıy bolıp turatın edi seniń shaderiń? Bilmeymen. Bular sál basqasha boldı. Strim kóre almaysań ya? Oybay, tómende kriper bar. Mınaw ya úńgir emes, ne zat mınaw? Allahu akbar dep mod sap qoyıptı birew. Bilemen. Baǵana saqal kim edi, atı Xuseyin be edi? Sonday shıǵar. Sonıń túrin salıp. Oybay. HP, HP. Shólge ketip qaldıq pa, ne qaldıq? Bile, bir temir joq. Oybay. Chólik. Oy, bu skeletke qara. Ana kózine qarama. Ólip qalsań járdem bermey. O, tawıq bar eken, júr, tawıq óltireyik. Tez halal dep. Tak. Joqarıda shoshqa bar eken, júr, júr, júr. O, haram. Máski oyın ǵo. Haram deydi. Ótiredi. Minip kelerseń deydi. Men bir zat jemesem ólemen. Ashtan ólemen. Joqarıdan saǵan qaray laqtırayın ba? Shıma, shıma, shıma. Oy, no. Tawıq soq, ne, sen pesh qurmadıń ba? Pesh, pesh. Endi quraman. Sol qurıw kerek, may. Awqat pisirip alıw. Qayaqqa ketip qaldı mına shoshqalar? Oybay, túsip keteyin dedim. Erteńgisine qoyshı, brother. Tań attı dep. Ultra qoyayın ba? Ekstrem qoysań ba? Qaysı? Kóteredi ekewi de. Qaysı jaqsı, qaysı kúshli degen? Ekstrem kúshli. E, sonday ma? Qayaqtasań sen, ew? Jańa may qazıp atırman. Otır, ekstrem. Kómir deshi, may emes. A, kómir. Sorry. Ha, kórdim. Men biyshara júgire almaytuǵın bolıp qaldım ǵoy. Tak. Peshki soǵıp jibereyik srazı. Ekewin soǵayın ba? Чё-то баг, баг pa? Чё-то modta bar ǵoy. Qarasa, prikol bolıp qaldı. Ulıwma ma? Bir jerde qátelesip bar mına что-то. Mamot, qara. Bolmasa óshirip qoysa. Sayalar bar. Ne bolıp ketti? Onda serverdiń ózinen bolıp turǵan shıǵar. Oy. Mayo, Aynzar, pisiremen deseń zat. Okey, házir. Qasındaǵı ar jaqta óshik turǵan ǵoy. Minecrafttıń muzıkası baslandı. Что-то mına uzaq men kórmey atırman be? Nege? 16ǵa qoyıp berip qoyıppan ǵoy. Ey, qoy tur. Qoy. Tartpa. Aynzar, qoyshı, qapıǵa. Okey. Tas almappan. Say my name deydi. Minecrafttıń muzıkası baslandı ma? Mende shıǵıp turǵan joq, mine. Mende baslandı, aytıp atır. Pechke zat salıp baslanıp ketti. Ana bir ne, aqshalı eken ǵoy, keyin. Ne zat? Ana bir keshe kóremen dep atqan. Qanday edi? Tom Shelby me? A. Aqshalı bolǵanda sonıń ózinen satıp alasań ba? Premium, basqasha premium eken da, sál qımbatlaw. A. Qansha sonda onı satıp alıw? 40 mıń ba sonday. Onsha ma ne? Onsha ma dedim. Qur turıptı, podpiska alıp turıp, alıp qoyıptı. E, kóretin zatlar shıǵıp qalar. Kóretin, mine qızıǵıp júrgen joq neyse. Короче, ana peshti alıp al. Alayın ma? Alıp al, saǵan kerek boladı birew. Basıńa atıp júr. Buqap, buqap, oy. Bir úńgir tabayıqshı. Házir. Júr, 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 júr. Waqıt waqıt. Júr. Ey, turıp qala bermese? Chatqa jazıppa? Sol jazıp atqan joq pa eken, qaray jaǵan. Telefonıń bar emes pe qasıńda? Awa, soǵan. Soǵan qarap otırman. Suw. Qáne endi 1000 adam jazıp tur ǵoy, pıtırlap atır kommentariy. Úlgere almay atsań deseń, joq. Oqıp úlgere almay atsań. Donat, kómirlerdi qazıp al. Donat tastap. Ne degen árman, e? Isteseń boladı, biraq. Jetisiwge. Просто ol kisiler miynet istew kerek te. Kám turmaǵanda men. E. Ne isteydi? Stream isteymen de kúnde. Kúnde stream isteymen de. Men isteyin desem, úydegiler ne qıladı? Sodan soń desem. Jan shıǵaradı. Bilmedim ele. Noutbuk ákeleyik deydi úydiń ishi. Oqıwıńa kerek ǵoy deydi, alıp júriwime. Men kompyuter deymen. Ele, o, mına jerde ne bar eken-aw? Úńgir. Úńgir. Mına suw ishedi me edi mına birew? Ishpeydi me edi? Ishpeyseń biraq. Astınshı. Ya men bir kórip qaytayın ba, tómen oy ma, oy emes pa? Oppa, mınadan sen. Oppa, oppa, kór, kór. Oppa, kór. Sekirip túsip ketpe. Lavań turǵanına. Jawıp tastayınshı. Shó deseń dárhal. Meniń súygen waqtım, ey. Kettim de keshte. Tómen úlken eken, ey. O, mına jaqtan men úńgirden ǵo. Sen betke barar joq edi. Oh my god. Oh my god. E? Temir tawdı, biraq arjaǵında órmeshek. Spider. Óltir ákesin bolsa. Spiderman bar eken. Kirka tawsıp boldı ma? Pick, pick. Qaytıp oqıladı angliyche? Pickaxe. Pikar. Pickaxe. Pickaxe. Pick qanday? Pickaxe. Pickaxe. Ya, mende zatlar alınbay qaldı. Sword, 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 sword. Sword degen pıshaq pa? A, qılısh pa? Sword, qılısh, awa. Sword. Sword. E, sen qayaqtasań? Tús tómenge. Men basqa jaqtan túsem de, temir tawıp. Biraq ne joq. Kirka. O, awa. Kirkań joq, jerge tús. Qoy tur. Oy. Aǵashıń hám joq qasıńda. Yes, bar, bar. Aǵashtan soǵıp alsayshı onda. O, temir tawın. Tak, ekew. Oy. Mende zatlar alınbay atır-aw. E? Qayda? Jerge túsken zatlar. Tolıp qalǵan joq. Yoq, inventar bos. Qoyshı, men bir shıǵıp qayttan keleyinshi onda. Báribir. O, mende de boldı, alınıp tur. Sende de sonday ma? Mende alındı, alındı. How is that even possible? Don't know. Don't know. Shut your mouth. Almaydı mına, mende jerge túsken zatlar. Oy, oy, oy. Spiderman. Kel, mına. Oybay, oybay, órtenip kettim men. Qayt ursań, qayt ursań ne qıladı edi? Sekirip urasań. Короче, men óldim bir ochka. E? Good luck to me. Temir tawıp men. Qalay? Bálkim endi berer túskenimiz. E, mende de sonday qaldı. Nege? E, boldı. Endi alındı. E, nege? E. Men temir hám ala almayappan. Короче, men óldim, alındı qaytadan. Bir shıǵıp qaytadan kir. Qoy tur. Oy, vay. Koordinatanı ayta almaysań sen, ya? Disconnect chicken deydi. E, endi aldı. 12 temir boldı, 12. Seniki jaqsı eken. Sraz shıǵıp ketip qaytadan kirgeniń alınıp atır. 12. Ólgende keyin. 12de kim ayttı dep. Adastım, adastım. Uuu, lava. Túsip keteyin dep edim. Yo. Men qayerge kirip kettim? Оп твою мать. Omin deymen. Omin deymen. What deydi? Angel Blonde. What, what? It is Minecraft. Minecraft degen. You speak English? We playing some Minecraft deyseń, ya? Hello. Angel, Angel, Angel ma? Qanday oqıladı? Angel, Angel. Angel. Durıslap qarayın. May Angel protect us. Men videolardı translate qılıp isleymen. Inglizshe чуть-чуть bilemen dep. Ha, muzıka shıǵıp atır mende вообще. Men keldim ǵoy qasıńa, sodan keyin ǵoy dep qoy. Keldim. Men qayaqtan túsip em endi ol jerge? Oho. A, boldı, boldı. bolıp ketedi. Bul ákeńniń awzı. A? Mına qalay jayamız, asa? E, boldı, boldı. Eshkiniń oń jaǵı. E, boldı, túsindim. May angel protect us. Так. Okey. Óy, dep meniń qasımda zombi kep bardı. Creeper. Oh, man. Basla, davay. IP deydi, IP, IP what? Birew kommentariy jazıp atır ǵoy. What kind of IP deyseń? Oynaysań ba? Server IP sorap atır. Kirgizip bereyin ba? Ayırıp ketemen, ayırıp ketemen. Qoy, bermey-aq qoy. Fuck you. Óytip sóylemeseyshi endi. Sorry, sorry. Sorry, sorry, we can't give you the IP. IP di We cannot. No give, bere almayman. We cannot give the IP dese boldı. We cannot give IP deydi. Asqar sóytip aytıp atır deseyshi. Sóyley ber, seniń dawısıń shıǵıp atır ǵoy. Shıǵa ma? O, strimge ketip atır seniń dawısıń. GTA 5 satıp alıw kerek bolıp tur. GTA. GTA 5. Короче, temir kóp ta. Tawıp atqan. Men Biraq sen joqsań. Pisirip atırman ǵoy. Breaking Badtaǵıday. Уже pisirip atsań. Breaking Bad dese qalay? Breaking Bad dese. Bad. Breaking Bad dep baqırıp. Kómiriń bar ma? Da, da. Bir talay. Asan men, короче, mende skelet. Men sen qayaqta ekenińdi bilmeymen házir. Biraq men jaqta bir talay. Óltirme, please. Asqar, Asqar, járdem, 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 járdem. Ey, óltirme. 360 no scope qoyıp jibermesin. Házir. Ha? O, ákeń. 360 gradus penen qoyıp jibermesin deymen. Qayttan keldi, qayttan keldi. Ey, mal, tiygizdi maǵan. Ey, janım joq, Asqar. Kirip ketse tez bir jerde. Sóytip gósh jep al. Góshim hám joq deshe. Joq, esap joq. Kállam ishlep jawıp tasladım jep. Sen qayaqtasań? Koordinatańdı ayta alasań ba maǵan? Onı qalay ayta alaman? F1 ma, sonı ma? Oy, qıshıydı ǵoy bir jer. Ne qıldıń? Joqarı suw eken, ashıp jiberdim. Yo, deydi. Meniń qasımda suwdıń dawısı kelip atır. Kurbanbaev. Kim ol? Raxat emes pa? 15. Raxat shıǵar. Raxim Sterling. Raxat sen ba? Raxat sen ba? Raxim Sterling. Donat tasta, donat. Kartanı tastap qoyayıq. 1000 som jiber deseń. Rastan donat. Ne zat ashıp qoyıw kerek. Raxat pa eken? Házir bile, endi jaz. Endi ketti ǵoy, endi jetip bardı ǵoy. Raxim Sterling. Sterling. Ay, IShowSpeed yadıma túsip ketti. E? Sterlingdi ne qılmaytın ba edi, prikol qılmaytın ba edi? E. Короче, mende bir stak toldı, endi bir pachka boldı. Qurbanbaev kim o sonda? Familiya sonday ma? Ne? Familiya sonday ma? Qurbanbaev pa o? Onda sol shıǵar. 15 dep qoydı. Raxat ǵoy onda. Eki adam kórip otır, mınaw jazbay atır biraq. Kelleń kóreyin, raxat dese. Raxat, Asqar bar. Bir zat jazdı ma chatqa? Yo, dedi. Chatqa bir zat jazdı ma? Oy. O, Aynazar, o, mázgi. UQR bolıp ketti endi zatlar. Qayaqta uyqıladıń endi? Yoq, degende. Házir qoyıp tur, artqa qaytaman házir. Áy, men, da. Biletin shıǵarsań jańa joldı shamalap. Shamalap biyiktiń astı edi ǵoy. Oh my god. Strim artqa qaytarıp kóremen dedim. Biyikke qarap júrdik, ya? Fighting bolıp atır, fighting. UFQS nege joq eken, telefon, telefonda bir. Ne zat joq? UFC. Qoydı. Telefon joq. Kompyuter joq. Приставка bar. Yoq, degende. Diskoteka bolıp ketti. FPS 2000 bolıp atır. Tún bolıp ketti, mine, yoq. O. Otma. Raxim Sterling jazdı ma bir zat? O, men deymen. Raxat jazdı ma? Yaq, basqa zat jazıp atır. Biraq kórip otır. Kórip, bir adam kórip otır, yaq, ózim ba? Ózim telefonda kórip otırman da. Yo, adastım. Sen mına jaqta biyikte ólip qaldıń ba, yoq, sen? E, sen, ana, sen ba? Sen kórip qoydı. Qayaqtasań? O, men deymen. Uuu. Anaw qadalǵan sen ba? Awa. Kórdim seni. Qasımızda awıl bar ma dedim? O, men deymen. Ah, короче, temir bar, nede qaldı? Skelet bar, skelet bar. Seniń zatlarıń ǵoy anaw, ya? Zatlarıńdı al, olmaz, seniki anaw. Ózim, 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 ózim. Ur, ákesiniń awzı. Bir-birimizdi urıp óltirip almayıq. Zombi menen shuǵıllan. Bárin maǵan ákeyatsań ǵoy. Oybu, urıp atsań oynasa. Oybu. Hey. Óltirip qoyıp urıp atsań da. O, chert. O. Chert, chert, chert. O, men dey jiberdi. O, men deymen. Ha, bir-biri menen dóbelesip ketti ana ekewi. Haqıyqıy da bar. Mınadan óttim, e, чё-то это. Kola ishkim kelip tur, ey. Ne isteydi? Kola ishkim kelip tur, ey, deymen. Ne otırıp alıp? Qumar tutıp atır dep pa? Adrenalin ishkim kelip atqan joq pa dep. Yoq, ol emes. Ne, adrenalin ishkim kelip atqan joq pa, áytewir deymen. Yoq. Otırıp, kola ishkim. Dana taslan da, qurı otırmay dep pa. Zatlardıń bárin terip alan edi. Qáne seniń úńgiriń? Sol jaqın jer, e. Endi qaldı bir talay zatıń házir. Awa, sol úńgirden shıǵıp ketken jer mende, чё-то. Sol Mına knopkalardı ne qılayın dep ediń, soǵıp? Mına tesikke kir, ashqa. Mınanı al. Al, soǵıp. Ya, yoq, knopkalardı ne qılayın dep ediń? Soǵıp. Nede kómiriń jatır. Soǵıp ketti ǵoy. O qalay soǵıp júrseń? Ya, qoyıp, ánse kirmey tur, gósh alıp qaytayıq. Góshimiz joq. Ólemiz házir ashtan. Zombi jep júrmiz, ákesin ózi. Shıq joqarıǵa, ey. Házir otır. Ánse. Nemdi qoyayın? Temir. Creeper, creeper. Temirimdi alıp qaytayın deydi. Parladı. Dawıs sırtqa esitildi. Men skelet óle qoymaydı. E, men óldim. E, boldı. O, birewin óltirsem, ekinshisi kelip qalǵan. O, aman. Mal. Birewine qarsı ekinshisi ustalıp qaldı. Kim saǵan ayttım, bratishka? Jeytin mal-pal joq pa? Sol ǵoy endi izleyik dep atqanım. Biziń peshkilerim qayaqta? Qosıp qoysań, avtorskiy berip jiberemen. Qoyshı. 7x qosıp kerek eken. Shader dese, RTX. Awa, shader. RTX basa deydi. Wow. Oh my God. Aldınǵıday emes, чё-то. Nege? Bilmeymen. Чё-то bug bolıp atır. Sen stream. Ha, serverden keyin shıǵar bul. Ana, aldın qosıp bergen RTX emes pe mına? O, biraq Minecraft basqa versiyasın qosıp berdi. Basqa versiyasında da ǵoy. Ekewi polnıy óte beredi mınaw versiyaǵa hámmesine. Ho, ho, ho. Ne boldı? Tawa almay qaldıń ba, ne boldı? Suw onsha kórinbey atır eken bul jerde. Házir yaqshı. Maǵan awqat boldı ma dedi. Men hám awqatlanıw kerek. Ózime ózim isteymen. Ne aǵamdı qara sen. Tak, короче, temirdi ashtım. What the... Óshirip taslaǵan shaderdi. Kórmey qaldı zat. IP de 8, 8. Ólip ketpe, shef. Házir kelshi, qasıma kelshi, kómekke. Qoyıp turshı. Házir, házir, yaqshı. Yop tigdik, yop tigdik, yop tigdik. Creeper. Kelshi, kelshi, partlash, davay. Kontrdaǵıday partladı. Oo. Aynıza, men shıǵa beremen. Okey. Boldı ma? Oynap boldı ma? Kiremiz be keyin? Ha, kele kóreyik. Házir men hám awqatlanıwım kerek. Aha, yaqshı. Davay. Ne, ólip jibere qoyayınshı. Ólme, awma. Shıǵıp ket sol jerde. Házir alamız qaytıp kelip. Stream aqılı. Hámmege. Sizler davay deysiz. Házir bir-eki saat pauza qılamız. Pauzamız. Keyin kelemiz. Kóp bolıp ketpese, Quda qálese kelemiz. Davay.